Uno munsi novuga yuko dufise inama idasanzwe, inama idasanzwe kuko kare twara tugira inama turi benshi cyane, ugasanga mbere kenshi tuba tuje kugira ngo gusa mwumvirize ikiyago, mugabo namwe atakanya muronka kugira ngo mushikirize ikiri ku mutima, cyane cyane ku ntererano zituma igihugu cyacu gitera imbere. Mbere hariho abagenda batanyuzwe kubera bipfuza gushikiriza ivyiyumviro vyabo, mugabo ntibaronke umwanya ukwiye, kandi uretse bakanyereka yuko mubabatesha umwanya, hari habo umenga iyo baje mu kiruhuko bakorera hanze, baje muri vacances nyene kwitemberera, batabaje kugira ngo bafashe igihugu mu iterambere. Murumva baba badutesheje umwanya. Benshi bagiye barashikiriza rero ivyiyumviro yuko nakira abantu swagiri, mugabo harimwo ingwizamurongo. Ubu rero ni ukuraba umuntu afise ico yerekana amaze mu gihugu, aba aribo tuganira, bobo bafise uwo mutima, kubera ndaja mu bindi bihugu, abandi bakuru b'ibihugu bakanyereka ivyo aba membres ba diaspora bakora muri ivyo bihugu, gushika aho nsigara mvuga nti nticompa nk'abo nk'100 mu Burundi, Uburundi bwoca butera imbere, kuko banyereka ingene diaspora iteza imbere ibindi bihugu, bakabinyereka neza. Nagiye mu bihugu bitari bike niga expérience yabo ingene bateye imbere, bakanyereka ivyo diaspora ikora, nanjye nkavuga nti uwompa nk'100 ryiyumvira nk'uko biyumvira byogenda neza. None rero uno munsi mwebwe nabakoranije mufise ico mumaze kwerekana mu gihugu. Aha nta n'umwe ari ngaha adafise ico amaze kwerekana. Ego nivyo, hariho abandi bataje bahora baza ukwabo rimwe rimwe, hariho abantu bafise niveau y'amashuri akwiye ku buryo baje bavuga bati tuze kwigisha aba fonctionnaires b'Abarundi, tubigisha ubuhinga nk'abantu babizobereyemwo. Hariho abaza bafise imitahe, bakaza bavuga bati tugira twubake iki na kiriya. Abo rero nibo novuga nti nibo ngirakamaro abandi bokuririrako. Erega ngaha hari n'igihe babonye iyi nama twayigize baca bavuga ngo nanje kumbe rero baretse kumpamagara ko ataco ndakora, nawe ace avuga ati "Eh, ataco urerekana umaze." Ko amaze kugira inama zirarenga zitatu mvuga, none ata résultat mbona ni mwebwe gusa nimwe mbona ko résultat. Reka rero twikorere twibandanirize, abandi bazodufata turi mu nzira tugende. No munsi rero nashaka cyane cyane kubera mwebwe mufise uwo mutima ujanye n'iterambere ry'u Burundi, nashaka yuko mugira ico mutubwiye, kuko twebwe turabakinyi. Mwebwe muja mu bindi bihugu mukabona ingene bimeze, mukaza ngaha mugaca mubona ingene tumeze. Namwe ntihabura ivyo muvuga muti mu Burundi uwogira uku n'uku n'uku twoca tuduga tugatera imbere. Ndabivuga kuko maze kubona yuko mu Burundi iterambere ni ikintu gishoboka cyane, gishoboka, nta n'inkeka mbere irimwo. Ni méthodologie de travail gusa yatunaniye, kuko nababwira ko je nk'ubu nicara naravye nk'umuntu yoguha imiliyaridi 1000 ati tangura ukore igikorwa, umwaka uheze wufise angahe? Muga twe turavota budget imiliyaridi 5000, umwaka uheze ukayarondera ahari ukayabura, nta n'imiliyaridi 1000 ubona ahari. Aho rero urumva yuko bimeze uko, wangaje umutahe umwaka ugahera ahubwo ufise zéro, usubira kuvuga ngo mpayandi mpayandi, nakagwara dufise twama turondera iyo kavuye. Mugabo urumva biragoye ko umuntu ari wasigura ubu ubube gito bwiwe, biragoye. Ariko nk'ubu tumaze kubibona, niho twatanguye réforme mu bijanye n'ikoreshwa ry'amahera y'igihugu. Ubu turiko, yego nivyo, n'ubu haracara agahaze, mugabo kubera nasanze akagwara kose kanduruka ingene twatanguye, ingene Uburundi bwatanguye, niho akagwara ka mbere kaba. Nitwa dushaka gutera imbere tubanze. Ubu twiyonkore ivyo vyiyumviro vya kera bituboha, les mauvaises habitudes. Je twari twaciye dufata tutubu dukorere basi kuri plan de travail. Twebwe ubu twagiye mu ntara, mu makomine, mushaka ko twokora iki kugira ngo muri budget? Ubu turavuga tuti iki gikorwa kizokorwa na komine, iki kizokorwa n'intara, n'imiburiburi ayo mahera azoja mu makomine no mu ntara. Ivyo vyose ntituzobura 50% umwaka uheze dushobora kubona ahari. Mugabo kare yari yibereye mu maministere, ni gitoro, ibintu urashobora kugura matériel informatique uwo mwaka, uwukurikira ugura imprimante, uwo mwaka wayiguze, mu mwaka uza ukagura imprimante, mu mwaka ukurikira imprimante. Ngira ngo abarababije barabibona. Mugabo ukagura ama ordinateur, ukaja kuraba uti ama ordinateur ari ntubona. Administration centrale rero twe turacari muri iyo migenzo ya kera. Nico gituma twagiye mu maprovinces. Amaprovinces twagize atanu kugira ngo budget n'imiburiburi province ngira ngo ntiyobura n'100 miliyaridi. Hariho ibintu vyinshi vyoduteza imbere. Je namye mparura ku giti c'ivoka gusa. Igiti c'ivoka inyuma y'imyaka 4 kiba gitanga n'imiburiburi 1 miliyoni. None duteye amavoka nk'100 miliyoni z'amavoka fois 1 million, inyuma y'imyaka 4 ntiyumva ko Abarundi bazoba baproduiza. Abarundi barose amahera, igihugu kiba kiyarose. Abantu bazi ngo amahera ngo y'igihugu ngo nayo ari muri BRB, hajya muri trésor. No abenegihugu bafise amahera baca bakora les activités, bagatanga amakori kandi bakinjiza nayo madevises azana réserve. Nk'amavoka, province Butanyerera yonyene iremeza ko 2030 izoba yinjiza imiliyoni z'amadolari zitari munsi ya 900. Iyo ni province Butanyerera gusa. Kandi muri planification y'umugambwe iyo ni planification y'umugambwe CNDD-FDD. Iyo yaba ari ministère ya agriculture élevage, iyumvira umugambwe ari buplanifiye ivyo. Ugiye kubaza ministère ya agriculture élevage, ndashobora kukubwira ko yokwinjiza n'20 miliyoni 20 zo ngira ni nyinshi, na 5 adashobora kukwereka ingene yoshobora gutuma hinjira amahera. Mugabo bamuhaye budget. Ubu rero turiko turahindura riyaro secteur minier, nayo turiko turagira ko ese turaba dukoresha Abarundi bonyene. Nababwiye nti n'umurima weze, reka twimbe tufume tuba turashora ibi brut, mugabo tuzi ko amahera azokwinjira ejo tugura mu mashini tugakora ibindi. Kuko nk'ubu mu Burundi, nk'umuntu yogira usine ijya ntuze fonderie ya fer, ubutare bwa fer ntibuzopfa buheze naho woza niki. Ni bisozi kandi ni bwinshi cyane, kuko teneur irarenza 80%. Nkaho o tugiye mu butare, Uburundi bwoca butangura exportation, tugaca twinjiza amahera kubera transformation. Dufise cuivre aho iyi mitumba yose yo mu migwa, kuva mu Cibitoki gushika Nyanzarake, ni cuivre na cobalt biruzuye. Uwogira ubu fonderie ya cuivre unyene, na cane cane ko urumva ubu turakeneye intsinga z'amatara kuko turi muri électrique, imodoka électrique zikeneye izo ntsinga. Dufise lithium, dufise cobalt, tukagira lithium. None amabateri ntiyokorerwa ngaha? Ibintu byose vyo électrique, ahubwo n'imodoka boca baza kuzikorera ngaha i Burundi, kubera ntacyo rudafise. Terres rares zirahari, bakuramwo ibikwiye byose kugira ngo igihugu gitere imbere. Biriko biraza kuko igihugu cabaye stable. Novuga yuko igihugu cy'u Burundi cyamaze guhinduka, Abarundi bahindutse mu mitwe yabo, bamaze ico naco kiri mu bituma iterambere riza. Tubiraba turavye ubu inyifato y'abanyamigambwe. Kera muraza imigambwe ko ari kunyinyana, none ubu turagira inama tugasohoka twese dutwenga, atawe ugiye afise umujinya. Mugabo kare umutegetsi yaratinya no kugirisha inama imigambwe, kuko yabaza ati tugiye kurwana. Kubera iki? Kubera tumaze kugira ijya mbona kazoza imwe, dufise vision imwe, ibintu bica bitangwa kuboneka. Haba hasigaye ingene tuyishikako. Kuyishikako n'Umurundi wese ategerezwa gukora. Aba ndiko ndaraba ubu, Abarundi 80% bose bari ku kivi. N'ikimenyamenya nuko tubona yuko ikintu citwa inzara twakigwanije bikwiye. Ubu aho i Bujumbura niho bakubwira ngo inzara irabishe. None i Bujumbura urima hehe? Ruguru naho bati isoko ntayo tubona. Urumva bavuga inzara iratwishe, abandi isoko. Ubu byari ikindyohera, bazava bavuga ko ni sadiki. Umuntu wese agiye mu burimyi n'ubworozi arafise agahera. Kera hari ba nyarucari, bari abarimyi n'aborozi, hakaba n'abakire, abakozi ba leta. None ubu ba bandi bitwa nyarucari ubu nibo usanga bicaye neza, bahagaze neza. Bamwe bitwa abakire nabo nibo bidoga ngo barakenye. Ni igihugu kiriko kirava mu manga. Burya kugira yemere ko yashitse hejuru biramugora. Na bene Isirayeli murabizi yuko hagize agakomye baca bavuga Misiri, twisubire mu Misiri. Na twebwe burya rero hari igihe umuntu agize akagorane turi ku isi aca avuga ngo twisubire muri vya bindi twahoramwo. Nivyo mbona vyotuma muga ntibikunda yuko dusubirayo, ni ukubandanya twavasa.